Pirthe na ha chi lipu pen ki mithang keng hongni pen jong si ke char jap tun thek thi lipu tang ti la son thot pirthi ke wang ngalong ning ki duk ning ki oi mekri meklang pen ke do dun nang ki la son thot ke long da mathai masi awilu bons tami ko pai kelang nu korkan thi MSC constancy ki parlopon angkang denda ghat hawar kro sai sai arong along e don ahem jang ripi kareng terang pi alangli ningkant phokep susilo alangli arta alangli akeng hongni stami ke hengnu labang ki pineng anbang ke alangli ningkan plikep suselo alangli anibang sta alangli akeng pen karkum mari konglong penlok sa alangli mithang asai ke ceklempon bomlo alangli akeng ke hengnu chot pubang ta kalilang alangli jang ripi mate alangli anuwet si ahem chobeche bomlo han ki chutun pen changlok ki duan angton akam stami alangli mithang si ceklempon bomlo alangli sai chuklem tek theret mate ke chongdat dun tek theret ajok alangli chongrat pen chot si alangli chulong bomlo alangli jongsi ke churek ke chuhang ahud jongsi alangli longdang mathaiwe li putang te su arni abang ke alangli kang chirke lang et pen se malangli ti chakpon nang kok ti asai ta alangti an botai dupiglo lan cho to kalilang alangli akeng kawi probe fistami ini an arni semi council pen alangli phan majok abang phubang pista ke rap pajir pon abang avelang nang lipa jangre ningkan ko an doik pa ningkan plikep lapan bage lepo lapen nangli arta abang ningkan ko an bag doik pa Nando ta pahai pagadi ante nangli la kisu ke cholong ke ningkan ko an bag doik pa ha nangli so ko pelaka arna mathe phalang no ante hem bangke ante kuman madlon te gadu ke tamane mane sangchikip si ka mane sangchikip hini lapusi nangli pene choy iglong bom na ante nangli phan maduta nangalang abang duma awema sarkar pen setame larong pen khang bom sarkar pengke maduta nang rababang awek dat langke ante nangli ulis pension paisa penini apuson ante ningkan kwanik lon te la so ulis pension paisa kilong ke nangli kwan tong kilong ik ne te la ulis pension paisa ajar hinira harap ho ke lanon coronavirus pula so bemara hut kumat matsi kumada sarkar ba kumada em pensi labang so asang nangaron iglo nangli la long lo kadi la coronavirus asang ta linkep ante la so alinkep ante non
angko non apita nangron iglang ma Api nang ron ini. lini lapeng nangron igipin Awi pinu la pensi. Kita awi. non puta velang kedi Awi. Kewang kaki empu. ke ante pene सरकार pene cycle pene ne lapuson nangli phanang pido igloma Awi. Awi pakai awi. sonla सरकार pene cycle pene ne lapu ron ke ron bang ke seta nangli phan ke nang pi bang pilang gedi Awi. Acet awi lo. Awi tikatum nang ada lo. Campur pelo kecil pelo. ante la nangli phan lada gorong setame kumat si nangli phan lapu nangrap ponik bom la nangli dung nangli rai Nang lo aku lo tangga lo. Mani tu lah. amen ko son lo ne nangli phan nangrap do na tum ke Nanti lah ni itu mana lo. amen son lo Ibu bukan lai don vet ke. lai don ve Lah agak gila lai don vet. An ke kahangam te walu kong dam te awi de lo. Kahangam bom nang ko. Nanti dah nanti. pinang vita anavi Nanti dah nanti lo dam te lo kan klem rong ma. Dapat dah cukup pina. Kalau. kedapen na chuchu pinang gadi pini phanan ta sang ve lapo jat lak Nungguin dah sana deh.